Asini rohama dihamu dohot dabe sian debata amat tai dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turpuk sian barita dauli nanang sekarang rangan jala siat tusatta di tikion dienet sian buku Ester sia ayat 15 10 sia takasma taparrohahon asanggiat tung dapot ta ipolana dalatta maboto lomoni rohani tuhatta si udah honotta ditiki ningulutta sinuengon turpukon kabe epistel di tanggal 3 Oktober tahun 2021 diaka huria na mardongan di UM jala si jami tahonon diaka pertanyaan di jauh-jauh takas majolo tatangihon Ester 15 Ester sia ayat 15 1 10 sia. Nang diari 14 bulan Adar merpungu-pungu do halak Yahudi akka dari Susan jala dibunuhi di Susan 300 salak alai dan deis tangan nasida anggotu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi di halak Yahudi akan diluat ni rajai merpungu-pungu do panguluhon hosa nasida gawe merhasorangan maradopon musuh nasidai jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak alai dang des tangan nasida anggotu ugasan nasidai ima namasa di hari 10 bulan Adar gabe berhasorangan nasida di hari 10 bulan ini gabe di bahan nasida mai ari panggalangan dohot las niroha alai anggo halak Yahudi akan di Susan merpungu di hari 10 dohot 14 jala merhasorangan di hari 15 bulan ini jala di bahan ma ari panggalangan dohot ari las niroha di bahan ini anggo halak Yahudi akan amaringan di akahuta bagaran ari 14 bulan Adar di bahan dasida ari las niroha panggalangon dohot ari raya laos masih piringan nasida di si ganup tu ale-alena ido sahatna barita nauli na naik serang rangatta mertua ma naubigi nama parrohahon nama partodihon dohot mangulahon pareta nang lomoni rohani Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tajuk putih ma jolo aha narikot botota sian namar rahonan tuturpuk jamita epistel ditikion. Parjulu saotik sia sejarah. Ia Raja Xerxes nidok na diberitaon ima raja ni haraja Persia manang Media luat na Iran sinuaeng na huhuk margoar Ahasveros manang Artasasta Parjulu na diguari Xerxes na mamareta di tahun 426 satu 425 dorak Masehi na hinatan ni si Herodotus halak Yunani si surat sejarah di buku Sinurakna pahopun ni Raja Kores Agung manang Kores II do rajaon dung Raja Kores Agung nama mareta tahun 551 520 sia dorak Masehi manaluhun do mangarajai suri harajaon narong diluat na dilokna nuaeng di Timur Tengah satu Eropa Barat Kresus Lydia Asiana Mehmet manak Turki nuaeng tahun 550 dorak Masehi dungi Asur tahun 540 sia Babel tanggal 10 Oktober tahun 520 sia jadi termasuk satu tanu gurik. Raja Kores Agung ma nama ngaluas bangsa Israel Juda mulak tu bona pasogi nazida himatu Jerusalem tanu Juda tahun 530 sia handorak Masehi. Dung mate Raja Kores Agung digatihon anak nasi Darius Parjulu ibana gawe raja tahun 521 satu 426 diturus Raja Darius Parjulu do mangalos bangsa Yahudi
mulak tu tado Israel manak tu Juda doho mengurupi pajongjong bagas joro doho parik manak tembok ni huta Jerusalem. Bagas joro ini dimasuki tahun 515 dorak somasi. Dumate Raja Darius Parjolo digati Raja Ahasverus maibana gawe raja nama maretta tahun 1 dorak somasi. Ibadah mamaretta sia Susan manak susah huta sabungan ni Raja Persia. Raja Oman nama buat si Esther gawe soripada manang ritena manang ratuna manggatihon si Wasti na disirakon ala dangulu di paretta raja ini. Sejarah si Sautikon pawotohot tuhita ia halak Yahudi danga pala sudi mulak tu tano Juda manak tu Jerusalem. Godang do nahot maringanan di Raja Persia. Alai dohot do mengurupi asatul sulau paulihot bagas joro dohot parik ni huta Jerusalem. Si Daniel si Mordahai do buruna naniain na si Esther tong domian di huta Susan. Sada dua halak may alai batai gudang bepekana singai. Nasida tong karejo lau mengurupi pamarenta Persia asa dapat hari makon di hara jauh si Mordahai heado pabuahon nadong tup-tup ni halak si Sogoroha lau membunuh Raja Xerxes Ahasverus. Selamat do raja jalan ditakupi laus dibunuhi akka si Pardahati. Akka Yahudi na tinggal di Persia nadong tinggal dang doho mulak tu Jerusalem tong do masai tugu hasadaon nasida na tinggal di ibu kota do na di akka provinsi ni Persia lebih ber-27 provinsi manang di akka huta-huta dadao sian huta sabungan manang sian ibu kota hasadaon dohot haradion nasida masigurupan ido mabai boy nasida maju jalaboy tolak menjaga diri asa unang dileksehon akan merasuhuni rohat nasida maju do boy di hak kami do pangatusion nama saya lebes dalam bidang ikut boy manusia do Kristus songonete perserakan kedua hon nunges ia mulai tikini si Musa saya dong bangso na saya naing mangaleksehon bangso Israel tabereng mapareta ni Raja Parao to kabidat di Mesir tiki asai ko pamateon nasida mula dong bawa seorang di rumah tangga Israel. Jalaka bawa nasida dipaksa merudi mambai nak batu bata lau membangun huta na digoarin usai huta Ramses. Tumporsuk dia nasida perhatu banoni. Disakapi Raja Parao do asam mago-mago putih manang habis sendiri bangsa Israeli marmatean ala suadong alangon na dileotik merudi. Dalam poso-poso bawa dan sida ikut pamateun yak kebidan isi sorang. Alai ni ramoti Jehovah do si Musa. Jalabui bana gabe anak hata Mesir Musa di ain buru ni Raja Parao. Jala di pabakit Jehovah ibana lau manugi bangsa Israel haruar siat perhatu banu Mesir. Lau manopot tano na pindarbagan ni Jehovah. Saya terus do naing leksehonon ni halak Palestin bangsa Israeli asa unang disuluk Israeli tano kanan. HP arong doa kahuta na di dua Gaza pertalian di bangsa Palestini. Ditaluhon si Daud do si Goliat laos ditaluhon ng bangsa Palestini. Di leksehon Raja Salmanaser 5 do Raja Samaria manang Israel Utara. Tau 722 dorak soma asehi. Laos dibuang bangsa Israel na 10 margai tu duet Mesopotamia. Laos magosong monima na sida. Dinaro Raja Nebukadnesar siya Babel mamorang huta Jerusalem. Naing ripasonon na do sudi penduduk ni Juda. Na tuari do manera Raja Joyakin rabdot akan amalon ni alak Yahudi luwi mar 10.000 alak asarong
asa dang dileksehon alai gabi dibuang tu Babel. Nah si doma pasi-pasi Israel di Babel diramoti jauh do nasida sa gabi adok pembesar manang akan berjabat di hadapan di Raja Nebukadnezar. Songot si Daniel dengan naturu dari di sana. Asa gabi adong tukang namalo di Babel, partani namalo, do akka pertiga-tiga namalo, jalalabok makatai. Tiki margati Raja Babel tu Raja Persia, mengaraja Babel. Maloro bangsa Israel asa unang dohot na sida dileksehong tentara ni Persia manang Raja Kores II. Ala ni pengalaman hacitoni nunga marhamubaon ni roha bangsa Israel. Dang be bangso natakang manak sigidjang roha na sida. Gabe marsitutu mahala Israel di dua ginonggoman ni Persia. Lau mangaramoti diri na sida. Ay sa ibadagam do na sida nadong do pero halak na say martahi mabalekse manang genosida tu bangsa Israel. Ido na masa ditik kini si Haman Perdana Menteri ni Raja Ahasveros di Susan Persia. Di partikian na moderenon tahi genosida na binan si Hitler mararupo bangsa Israel. Alay ala hasadao di halak Yahudi godang do na bui madue si tahi genosida ni si Hitler perlati. Gabi adong negara Israel modern si saunari. Pinajong nyak kana madue siap porang sapurti di manang perang dunia na baduaon. Nunga takas dihanguduho bangsa Israel manang Yahudi naso adong dayon nasida haruaon molo say masih latihan nasida sama nasida. Adong haruaon nasida molo tung takas do nasida marsada maperjuakon hadongon nasida di Portibion. Jala asa tomboy nasida gawe pasu-pasu tua kabangso na dilihat Portibion. Diakka perjuangan ini saya diusahawan nasida do asa adong nasida di pemerintahan. Adong na gawe pangusaha na boy mengurupi pamareta ng rakyat. Adong na gawe namalo mabayna kaula-ula manang alat nariko pakyon di Jolma dalam modern. Hidupan nama cai gudang kok ala Israel na gawe pinimu nama dapat ilmu do teknik na baru. Mulu tiga-tiga nasida saya diusahawan do asa saya tiga-tiga nasida do narumenggan. Mulu martani nasida saya diusahawan do asa pertanian nasida do narumenggan. Mulu pardeke mana perlaut do saya diusahawan nasida do deke nasida narumenggan. Saya marsiadu tu narumenggan do nasida sudi. Mulu somonia ke Kristen Bataki gawi sipuji do kan. Ay takas do di woto Israeli ia zolmaon saya mengeru narumenggan do di kualitas do di pangalaho. Alay nak pesomoni saya tong do adong si sugoroha nama saya mengiburu mamereng haring kanon nasida. Udang mana anam na mengiburu tu itate. Na patuduhon ditiki Raja Ahasveros manak sers mengerajai di tanah Persia tung mertahi mangago do si Haman tu halak Israel na tinggal dope di tanah Persia tarlungowi na di Susan uta sambungan di Persia di bawah do si dikasih asarong dalanna lau mengarasip sude bangsa Israel. Di basi Haman do aturan manang udang-udang na ditulupi raja na marlaku di sudi dua di Persia asa sudi penduduk ni Persia iku marsoba tu si Ahasveros. Jalai sina sulu marsoba tu rajai manang mano barajai ikut diuhum mate marhite dan digatukon dihau. Pamasaon namai di hari Sabtu bulan Adar di tahun ini. Dung di titi hari marhiti tudung manak pur. On di si Haman gawe si dikasi asa diboto si Haman. Ia bangsa Yahudi ternungguwi si Mordehai halak natung dia sugo rohana. Pasti do dangulu mamatuhi udang-udang nasongone. Ai holat jahu bado di halak Yahudi si sopaon. Mirip maturanon
tu aturan ni halak parugamo ISIS sinuangon nama dok manangise nama ngulu diduat dan nirajan ni ISIS ikko marugamo son ugamo ni ISIS dalam manangise na solo direjumi son hal halak kafir naik kon mateon marhite na ditebak mate manang ditap duluna totu dangolo si Mordehai dot sudi halak Yahudi mangulahon aturane jadi dipanggilo si Haman ma putusa si Raja Xerxes asa dipusa sudi halak Yahudi na solo mamatuhi aturane diului Raja Xerxes do panggiluan ni si Haman ni mabigi tahi tu maksak si tutu masih Mordehai tiki si Esther sahalak buru Yahudi na dia si Mordehai gawe buruna nunga gawe soripada manang ratu ni Raja Xerxes dibarani si Mordehai do manobot si Esther manaringoti taringot tu aturan na binayan si Haman ni do taringot tu damodam manang ancaman na Tuhan Yahudi termasuk tu si Esther hola si Esther nama na dirajumi boy mangido tu Raja Xerxes asaro ngaturan ne beru muse lau padua bangsa Israel bangsa Yahudi sian mara buluni alani nang pidiot dam uhumam mate moloro mangado raja nak peso diju dibarani ho si Esther do manopo rajai nak peso diju lasdo rohani Raja Ahasveros manang Raja Xerxes mernida haroroni si Esther alani disukur Raja do si Esther ahana pordulu uban naroi bana diotan si Esther marajai asara pro rajai dohot si Haman tu bagas inganan ni soripadana si Esther laura pak mangan si panganon pinarade ni si Esther rodo rajai rabdo si Haman jalamat cailas rohani rajai mangatus si panganon pinatupani si Esther ditiki disukur rajai lomoni rohani si Esther si baenon ni rajai di pabua si Esther ma tu Raja Xerxes tahini si Hamani pamateho Yahudi jalan nau di parade si Haman tiang gatungan inganam magatuk ko si Mordehai jala termasuk dodo si Esther pamateon na ay halak Yahudi do si Esther HP si Mordehai sahalak nau merencah satu rajai alayari pabua ibana tup ni jol malau mabunuh Raja Xerxes upegi tahi pinabuan di Esther tarima sama Raja Xerxes jala disuruh masuk daduda manakup si Haman laos manggatukos si Haman di haunau pinaradena ingan panggatungan si Mordehai yan dipanggil si Esther ma bahenon ni raja musi surat si si tik kono di sudi luat ni harajaon Persia nama dok asa bolo adong manangise nanaing pamate wala Yahudi na bules do wala Yahudi mangalo huhut mapertatun diri jalanang mersala Yahudi mulu di pamate nasida nanaik pamateon nasida laos diari panak kuban ni si Haman ini takubi ma sudi anak kon si Haman 10 halak laos di pamate suku nai dihukum katung muse masa mai diari tinahin ni si Haman lau manggatuk si Mordehai di tiang gatungan na pinatupani si Haman di hari ini babu mudo bangsa Israel di Susan naing pamateon di panggihut di si Haman kian alai alanau di loas halak Yahudi mangalo jol mana naik pamateon nasida gabe halak Yahudi do mabunuh ke panggihut di si Haman di hari sadari nai pola mertulu ratus salah dungi di luas Raja Xerxes do buse halak Yahudi sugut nai manakup laos pamateon akan mertahi mengalekseho Yahudi dibunuh halak Yahudi mah sagudang ni 75.000 halak di hari Sabtu lobati ditaduhut Yahudi mah nabui merpungu-pungu manang mersadatahi lau pahibur gugu do abuyun lau mangalo kajol manang magkagigihon manang nang mangago mengalekseho nasida hari Sabtu lobak bulan dari nah ditahi si Haman gabe ari hamatian di sudi bangsa Yahudi di Persia HP gabe ari hamonangan do tasonangan di Yahudi di sudi luat ngirajaan ni Raja Xerxes ima nanidok na di Esther sia ayat 20
1:22 ala dibahan si merdahai surat upatikot di nasida ikom marari raya nasida di hari 14 dohon 15 bulan Adar kanuk tahun bahen ari parningotan di hasonangan di ala Yahudi maradupung musuh nasidai ay di bulan itu mertukar godok ni rohana sida gabe las ni rohana jala arsa ni rohana sida gabe ari raya ikko bahenon nasida aka ari gabe ari panggalangan dohot las ni roha jala masih piringan gaduk dohot ale-alena huhut mas marsi leon tu halak na pogus marpesta bulum mahalak Yahudi di hari 15 budal adari mabain panggalangon jala masih piringan nasida tu akali alena tanda nasida maka mau lihatehon naung di perwe Jehovah nasida siap marabulun tinahin si Haman lau mengalek sehon nasida gabe ari ria hamunangan dot hadua do di halak Yahudi hari 14 1 15 adari jala di pestahun nasida kalau tahun nang di zaman di negara Israel moderet sinuaing di hari nasida do ari rea purim pur lapatan na tundung hari 10 adari ima ari naung ditundung si Haman gawe ari pangarasipun ni halak Yahudi di tanah Persia alai dibalik Jehovah doi gawe ari naung ditundung Jehovah gawe ari haduaon ari las ni roha di Yahudi ala di barua nasida siya tahi hajahaton ni si Haman nanaing lau mengalek sehon halak Yahudi saya songonima panggogomion di Tuhan tubak sok tatong nomor 4 na dapat hita siya trupuk jami tau noma perjodoh di namar serak bangsa ni Jehovah dia kedua narong di Portibiot songon Israel namar serak alamasa habuangat tunasida ikut tong do marhasadao bangsoi di bagasan haprosya tu Jehovah di bagasan Yesus Kristus nasai sahatia mangodihon nasida mangodihon bangsa ni Tuhan asa madua siya namagoan roha jahatnya kapangalate ya tupe beragam maka perhuriaon ni bangsa ni Jehovah songon Israel naro ngalirat Samaria ado ngalirat Yerusalem ado ngalirat Babilonia di paragamaon nasida di dua perserakan ini ikut tonggo marhasadao bangsoi di bagasan haporsiao do pakirimut tu Jehovah Yesus Kristus ton di perbadia dewa tatta nasa sering dapat dua nak pe marserak bangsa ni Jehovah dia kedua dari Portibion marserak di hasukun di parmargaon di paradato do di parhatan ikut tong do bangsa marsada di bagasan semangat ha Israelon songon Israel ne baru dohot semangat ha Kristenon si hutut Yesus Kristus Jehovah Yesus Kristus to di purbadia dewa tanah sasadeima pasada hot sulido pahibul honggugo nang tahi lau menjaga do mangaramot isuri hal Kristen dang bergembar asa udang ngadong na diago manang disegai manangise jolma perjahat nanang mangalek seon halak Kristen di negara halak Israel ditikini sester tolak do pamatehon merpitu 75.000 halak lubi akka jolma namartahi mangalek seon bangsa Israel di bagasa sedeng totu narong do di nasida hasadaon hakompak do gugu nak perbinotuan mangado do pete do musuh jadi akabangso debatai kote takbo mangadai diri bui monang unang gawi betul na batuluhon ikut terus do marukil manang marusaha halak Kristen bangso di Jehovah mapai nasadok si hutut Yesus Kristus mulubui sagudang digudang na mangula di ulang pamarenta anak pemerintahan asarong mapain na lumengkat tu pamarenta di negara dohok maboto kata ini pamarenta dohot akka zol manakarejo di pamarenta surina sida mangula manabunuh gua samardel pamarenta di negara di bagasan adilun ru ni azol mau manang hak ajasi manusia dohot perstitutun patupahan adil sosial tu sudah rakyat di negara dari sudah ni Kristen deh napa paton
Ikut terus do halak Kristen bangsa Israel yang barui marukil manang berjuang mangusahaon asa akasi hutu Yesus Kristus adong ulaonna sari makan dalam nasida manarihon perngulun na sekanu pari do dalam nasida mapan narubengkat tu perdalanan do perngulun di negara tarlunggobi tu perngulun ni Kristenon di tengah-tengah di negara ima membangun roh asa perjuangan do sapak kirimon perjuangan dari satu sonari napalimahon nakpe marserak si hutu Yesus Kristus dia kasekte do uria ikoboy do sudina sida berbagi informasi taringot tu akan anang masa di tongan di hajol maun manang di tongan di negara terlumubi taringot tu katahin di jol manalau mangago mangalekseo na Kristenon sian purtibi manang negaraon akka informasi i lau batubun hasadaun ni ha Kristenon mangalo musuh ni ha Kristenon unang adong akka horong ni Kristeni nama si parwarwan manang masih segan di haporsiao do di ulini roha menjaga ha Kristenon dipakai ma nasa media sosial narongi lau mabangun hasadaun ni halak Kristen dohot pahibul tahi nang gogo mabangun hajol mau ni Kristeni. Jadi nggak boleh sabu tong iwoto song dia di kota song dia di huta-huta barite medsos sing lain nggak boleh mas membagi informasi ya ke grup-grup WA mana grup Telegram do nasi. Songan na pinabua ini mana pono posona songan na pinabua di trupuk i tuk suarong do nangko otik arta di musuh Israeli dirapas manang dibuat manang dijarah halak jauh di so ni masudi halak Kristen di negara dangadong mak korupsihon arta ni manangi sepe termasuk arta ni negara asa adong di bana musuh itu nekot telu dalam negara do pamareta ikut merdalan hot di aturan nadengkan naung ditotop lau mangaramoti suri penduduk di negara so merdebar asa marhasonangan dalam mengulu di bagasa kademakon mana kerukunan. Jadi itu perlu naung Pancasila do Undang-Undang Dasar 1945 di negara on nalau mangiahidu seluhutna jale koramo tatta asa merdalan do disi mana tu mergati-gati pihak presiden do kabinet do nasing nah babituhon marlas rohabulun do bangsa Israel di hamonangan dasida mangalo si Haman do akka pangiyutna pertaya jahato tu bangsa Yahudi hamonangan nasida alani hakom pakon dot hagugun nang hamalon di bangsa Yahudi di Susan dot di sudi duat na di Persia alai tung dirajumi nasida do hamonangan nasidai ala naduhon do Jehovah mangulap padua bangsona siat tahin ya kapangalekse na patut do tong sudi halak Kristen marlas nirwabulun ala hamonangan dok pinatuban di Jehovah marhiti hamonangan di Yesus Kristus manaruhun hamatiani mabain sega sorok ni siwilisi alai dak kolak kamonangan na songonisi tagamun halasonon ni halak Kristen doho do hamonangan mangalo musuh ni ha Kristenon hamonangan manaluhun akajol manasay makapir-kapir ron halak Kristen dipartikyat sinuaingon lemah dosa do kahum anti Kristen nasay naing mamaksa halak Kristen pindah agama siya cara na halus manang nakasar tujuan on ekoboy do halasonon ni sudi Kristen hamonangan mangalwa kemusuh ni Kristenon nasongoni mardomu tusido akka baru kilo manang usaha pasadaw sudi Kristen marhiti akka organisasi oikumenis akka organisasi massa na Kristen dohot organisasi massa na Kristiani gaguguma mangula mangyaki las ni rohabulun nasongoni amen. Martangyang mahita hali Tuhan Jehovah Dewata manami muliate ma saya di ramoti holo jala saya di pasonak kodo bang som do pesat tunai di Indonesia on tutun nunga mat saya kuda nga kapangujunan do tai pangalekseo sia bangsa asing dihilala akasi hutoko pos dorohanami dang masai muse diulakon di negara namion tu baksomi jakka dijuluan ni hari postor rame ramotamu jala perbisuhamu sudi si utoko asabui karidu diganup si udaon narong dihajol maut di negara namion manguda di pamarenta manguda di swasta
gawe pangusaha, do gawe bangunan, do perdike, perlaut, do akan asik be. Asih marohap Tuhan, pos do rohanami, di bagas pangaramu tiomu do salhutna bangsomi, jalan bermulia guarmu alani nasida. Bahasa nasida, pak kompak nasida salhutna, pada waktu kepergudu-guduan do perbedaan setong-atong di bangsom si utut Yesus Kristus. Asih marohap Tuhan, pasikok matang yang namion, ului mahain mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.